Venid a mi pequeño canto humano, turpial del agua, perdigón sencillo, paraulatas de estilo milagroso, chocorocay en tierra establecido, mínimos saltarines de oro y aire, tintora ultravioleta y cola de hilo, gallo de rocas, pájaro paraguas, compañeros, misteriosos amigos, cómo la pluma superó a la flor. Máscara de oro, carpintero invicto, ¿qué puedo hacer para cantar en medio de Venezuela junto a vuestros nidos, fulgores del semáforo celeste? Martínez, pescadores del rocío, si del extremo sur la voz opaca tengo y la voz de un corazón sombrío, y no soy en la arena del Caribe, sino una piedra que llegó del frío. Porque las garzas rojas me cruzaron, iban volando como un rojo río, y contra el resplandor venezolano del sol azul ardiendo en el zafiro, surgió como un eclipse la hermosura. Volaron estas aves desde el rito. Si no viste el carmín del corocoro volar en un enjambre suspendido, cuando corta la luz como guadaña y todo el cielo vuela sacudido, y pasan los plumajes escarlata y dejan un relámpago escondido. Si tú no viste el aire del Caribe manando sangre sin que fuera herido, no sabes la belleza de este mundo, desconoces el mundo en que has vivido. Y por eso es que cuento y es que canto, y por todos los hombres veo y vivo. Es mi deber contar lo que no sabes, y lo que sabes cantaré contigo. Tus ojos acompañan mis palabras, y se abren mis palabras en el trigo, y vuelan con las aves del Caribe, o se pelean con tus enemigos. Tengo tantos deberes, compañeros, que me voy a otro tema y me despido. Les oiseaux des Caraïbes. Dans cette brève rafale sans homme, j'invite à célébrer les oiseaux. Le martinet, véloce voile du vent, l'éblouissante lumière du colibri, l'ermite d'Auguste qui bifurque le ciel pour la nuit de Sainte-Lucie le plus obscur, jusqu'à ce que la substance du crépuscule ourdisse la couleur de l'engoulevent. Ô oiseau, pierre précieuse des Caraïbes, Quetzal, foudre nuptiale du paradis, joyau de l'air dans le feuillage, oiseau de l'éclair jaune, façonné avec des gouttes de turquoise et au feu des cataclysmes dénudés, minime sautilleur d'or et d'air, de teinture ultraviolette et queue au filet, coque de roche orange, coracine casquée, compagnon, mystérieux ami, comment la plume a-t-elle surpassé la fleur? Masque d'or, pic vert invincible, que puis-je faire pour chanter en plein cœur du Venezuela, près de vos nids, splendeur du phare céleste, Martin pêcheur de la rosée, si j'ai la voix opaque de l'extrême sud, la voix d'un cœur sombre, et sur les sables des Caraïbes, je ne suis qu'une pierre venue du froid. Que ferais-je pour chanter le chant, le plumage, la lumière, la puissance de ce que sans pouvoir le croire, j'ai vu voler, de ce que sans pouvoir le croire, j'avais entendu. Parce que les garces rouges m'ont traversée. Elles volaient comme un fleuve rouge et contre le rayonnement vénézuélien, du soleil bleu brûlant sur le saphir. La beauté jaillit comme une éclipse. Ces oiseaux ont volé depuis le rite. Si tu n'as pas vu le carmin du balisier s'envoler dans un essaim en suspens, lorsque la lumière coupe comme une faux, et tout le ciel ébranlé s'envole, et les plumages écarlates passent, et laissent allumer un éclair, si tu n'as pas vu l'air des Caraïbes faisant couler du sang sans être blessé, tu ne connais pas la beauté de ce monde, tu ne connais pas le monde où tu as vécu. Et pour cela, je raconte et je chante, et pour tous les hommes, je regarde et je vis. C'est mon devoir de raconter ce que tu ignores, et ce que tu connais, je le chanterai avec toi. Tes yeux accompagnent mes mots,
et s'ouvre dans le blé mes mots, s'envolant avec les ailes des Caraïbes ou se battant contre tes ennemis. J'ai tant de devoirs, camarades, que je change de sujet et vous dis au revoir.